chyeju wunli hte hpring tsup ai manap jahpawt rai nga ai law. Dai hpawt anau ni jawm n-gun la na mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na nngai. 147 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 5 kaw na 6 du hkra hti na re. Anhte a Madu galu kaba nga ai rai nna, shi a hpung dagu mung galu kaba nga ai. Shi myit dai lam kadai n dang gawn lu ai. Yehowa gaw matsan mayan ni hpe sharawt dat nna, tara nlang ai ni hpe ga de jahkrat kau mu ai. Mungga ga baw hpe anhte a Karai Kasang, anhte a Karai Kasang. Anhte a Madu Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re ta? Ndai hpe galoi mung n mai malap ai. Malap mali rai chye ai hta, tinang kam ai Karai Kasang, tinang kaw rawng ai Karai Kasang gaw kaning re ai Karai Kasang re hpe malap ai daram sawng ai gaw n nga sai. Jinghpaw ga malai nga ai, n lu ai hta n chye ai gaw yak htum re da. Dai ni Hkristan ni yak taw nga ai gaw n lu na n re, n chye ai majaw re. Hpa mung n lu ai, hpa mung n nga ai law, nga nna, n-gup kaw na n sim n sa tsun taw nga ai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni makau kaw nga taw nga ai Karai Kasang gaw, dai zawn re nsen ni hpe na jang, gade daram hkam sha nga na, ngu ai hpe gaw myit nga ga ai kun? Dai ni byin taw nga ai mayak manghkang ni mahtang grau kaba taw ai kun? Dai manghkang ni hta grau kaba ai Karai Kasang naw nga ai ngu hpe gaw n chye masu ai kun? Malap kau sai kun? Dai hpe myit yu ga, Karai Kasang a matu grai yak la ai ngu ai gaw hpa mung n nga ai. Shi a hpung dagu gaw kaba la nga ai. Dai hpe anhte myit dum ga, shi myit ai lam grai tsaw ai, kadai n dang gawn lu ai. Dai majaw myihtoi Esaia daw kaba 55 kaji 8 kaw na 9 hta, Karai a mungga hta ning nga tsun da ai hpe mu mada lu ai. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni nye a lam zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni nanhte a lam hta, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang ai hku grau tsaw nga ai, nga nna mungga hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai zawn re Karai Kasang hpe makau kaw tawn da nna, hpa mung n nga ai, hpa mung n lu ai, hpa mung n lu galaw mat sai, nga nna myit daw myit hten taw nga ai gaw, yawn hpa rai nga n rai ni? Dai ni anhte Hkristan ni hpe hpa hte bung nga ta? Dai ni anhte Hkristan ni hpa hte bung nga ta nga jang, gumhpraw manu mana rawng ai ban laika buk hpe lang da nna, nyaw nyaw taw nga ai masha hte bung taw nga ai, nyaw chyu nyaw taw nga ai masha hte bung taw nga ai, laika buk kaw gumhpraw grai law hkra rawng taw nga ai hpe shi n chye taw nga ai. Rai yang, anhte a Karai Kasang gaw gara hku bungli galaw ai rai, ndai hpe mung anhte chye ra nga ga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw grai na sai, grai na sai, Karai Kasang hpe kam ai gaw grai na sai. Shi a lam hte shi a lai hpe n chye na hkraw taw nga ai le, dai hpe anhte atsawm sha chye na da ra ai lu. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai wa re nga timung, mahkra hpe gaw shi n hkan galaw ya na re. Shi gara hku galaw ai ngu hpe gaw anhte chye da ra na re. Shi gaw matsan mayan ni hpe sharawt ai Karai Kasang re. Matsan mayan ni ngu ai gaw, tinang gaw n dang di lu ai, atsam hpa mung n nga ai ngu hpe chye na nna, myit masin hpe shagrit shanem let, Madu hpe kamhpa manoi malat let, shi a ga hpe madat mara ai ni hpe shagrau sharawt ya ai Karai Kasang re ngu hpe anhte dum chye ra nga ga ai. Shi a lam hku n re ai sha, kam ai hku nga, kam ai hku galaw re ai ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe mu mada lu na, hkum myit mada. Dai majaw, tsawra dik ai, mungga madat nga ai kanu kawa ni, hpung masha ni e, anhte a Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re, gara hku bungli galaw ai ngu hpe atsawm sha chye na ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada lu ai ni tai nna, Karai Kasang a shagrau ai hpe hkam la ai ni tai nga ga, ngu nna mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng e shaman ya nga u ga.